Nyob zoo, hnub no kuv los hais rau nqe lus uas peb cov tib neeg uas tseem niaj hnub xum los txog niaj hnub tam sim no yom. Qhov nqe ib tuaj mus koj xum vim yog hais tias koj ua khav los tas li, los yog hais tias koj hlub leej twg ua rau koj tsis xoom vam, los yog hais tias koj hlub leej twg ua rau koj txoj kev hlub mus tsis tau yom. Ces qhov hem phom no thiaj li yog ib qho hem phom uas ua rau koj xum los txog niaj hnub tam sim no thiab. Ho qhov thib ob tuaj mus koj xum vim yog hais tias leej twg los xav hais tias koj muaj tus hlub lawm, leej twg xav hais tias koj muaj txiv los yog hais tias muaj poj niam los yog hais tias muaj hluas nraug los yog tias hluas nkauj zoo lawm yom, ces ua rau tib neeg tsis tshua xom cai koj, ces qhov no thiaj li yog ib qho hem phom uas ua rau koj xum los txog niaj hnub tam sim no thiab. Ho qhov thib peb tuaj mus koj xum vim rau qhov hais tias koj tseem zoo yam li koj tseem tos leej twg los nyob rau hauv koj lub siab yom, koj tseem tsis tau qhib siab es koj pheej tseem niaj hnub tos ntsoov hais tias zoo nkaus muaj ib tug tib neeg uas koj pheej tseem tos nws, koj vam hais tias ib hnub twg nws yuav los no yom, ces koj pheej tseem tos thiab tseem tos ces qhov hem phom no thiaj yog ib qho uas ua rau koj xum los txog niaj hnub tam sim no thiab. Ho qhov thib plaub tuaj vim yog koj xum vim rau qhov hais tias koj tseem tsis tau xav muaj leej twg los nyob rau hauv koj lub siab yom, koj tseem tsis tau qhib siab. Tus tib neeg uas nkag los nyob rau hauv koj lub siab ntawd koj pheej tseem xaiv nws thiab koj pheej tseem xav hais tias nws tseem tsis tau yog uas tus uas raug koj lub siab na yom, ces koj pheej tseem tsis tau xav muaj leej twg yom, ces ib qho no thiaj li ua rau koj xum los txog niaj hnub tam sim no thiab. Ho qhov thib tsib tuaj mus koj xum vim yog hais tias koj ntsej muag tsis zoo nkauj los yog hais tias koj tsis zoo nraug yom, koj tsis ntxim hlub koj tsis ntxim nyiam yom, ces leej twg los zoo nkaus tsis tshua xom cai koj yom, ces qhov hem phom no thiaj li yog ib qho hem phom uas ua rau koj xum los txog niaj hnub tam sim no thiab. Ho qhov thib rau tuaj mus koj xum vim yog hais tias tseem tsis tau muaj tus uas tib neeg uas raug koj lub siab, zoo nkaus ib yam li nws coj tus yeeb yam tseem tsis tau hum koj siab yom, ces koj pheej tseem hais tias tos saib thiab tos saib thiab no na yom, ces thiaj li ua rau koj xaiv mus xaiv los yom, ces thiaj li ua rau koj tseem tsis tau xav qhib siab thiab vim rau qhov hais tias tus tib neeg ntawd tsis tau raug koj siab yom. Ces qhov no thiaj li yog ib qho hem phom uas ua rau koj xum los txog niaj hnub tam sim no thiab. Ho qhov nqe thib xya tuaj mus koj xum vim rau qhov hais tias cov tib neeg uas nkag los nyob rau hauv koj lub neej los yog tias nkag los nrog koj tham nws zoo yam li ib ntwg cua uas tuaj ib vuag dua xwb, ces tsis tuaj lawm yom. Cov tib neeg nkag los nrog koj tham nyob rau hauv koj lub neej nws zoo yam li ntawd. Thaum ntej lawv kuj los hais tias lawv yuav cim cees yuav hlub koj tiag tiag yom, tiam sis mas sij hawm dhau mus zuj zus ces lawv kuj pauv zuj zus lawm yom. Ces qhov no thiaj li yog ib qho hem phom uas ua rau koj xum los txog niaj hnub tam sim no thiab. Ho qhov nqe thib yim tuaj mus koj xum vim rau qhov hais tias koj xav hais tias koj nyob ib leeg li no yog qhov zoo lawm, koj nyob ib leeg li no koj muaj kev ywj pheej, koj muaj kev zoo siab, kev kaj siab lawm, koj tsis xav tau leej twg lawm yom, es koj xum nyob ib leeg li no yom. Ces qhov no thiaj li yog qhov hem phom uas ua rau koj xum los txog niaj hnub tam sim no thiab. Ho qhov nqe kawg nkaus ntawm no, qhov nqe thib cuaj no yog hais tias koj xum vim rau qhov hais tias koj pheej xaiv xaiv lawv yom, koj pheej xav hais tias tus hlub xwb yuav nrhiav thaum twg los tau, yuav nrhiav thaum twg los yeej tau yeej yooj yim no yom. Yog koj yog ib tug neeg muaj peev xwm lawm thiab koj yog ib tug neeg uas keej lawm ces koj yuav nrhiav thaum twg los yeej laib no yom. Ces thiaj li ua rau koj tsis xom cai lwm tus yom, ces thiaj li ua rau koj xum los txog niaj hnub tam sim no thiab. Yog li ntawd peb los mloog cuaj qhov no tas lawm, yog hais tias leej twg paub hais tias hnub no kuv qhib siab lawm, kuv xav tau kuv qhib siab lawm no ces yuav tsum hloov cuaj qhov no yom. Ho yog leej twg xav tias cuaj qhov no tej zaum tsis muaj ib qhov raug kuv li no los kuv ho thov txim thiab yom. Peb mam los sib ntsib dua lwm clip, bye bye.